Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон адӕмы геноцид хъуамӕ нымад ӕрцӕуа стыр фыдракӕндыл, цы фарстытӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты сӕрмагонд къамисы рабадты. Сыххӕст йӕ бӕллиц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранӕн арӕзт цӕуы ног цӕрӕнуат. Ӕрдӕгӕнусы сценӕйыл адӕмы уарзон артист Хаситы Вильгельм нысан кӕны йӕ ӕвдӕм азы юбилей. Гуырдзыстоны меньшевикты архайд ӕнӕтӕрхонӕй кӕй баззад, уый сӕ сразӕнгард кодта ирон адӕмы ныхмӕ ног хӕстытӕ расидынмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы сӕрмагонд къамисы рабадты. Уӕды цауты фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолий къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды мемориализацийы фарстыты фӕдыл къамисы радон рабадт. Паддзахады сӕргълӕг йӕ раныхасы райдианы раразмӕ кодта куырдиат геноциды амӕттӕгты рухс ном арыны бон дыууынӕм июны нысан кӕныны фӕдыл. Ацы бон у символикон бон. Уыцы бон гуырдзиаг меньшевиктӕ фехстой 13 коммунары дӕр. Паддзахады сӕргълӕг ныридӕгӕн йӕ къух бафыста ӕмбӕлон барамындыл. Я сегодня подписал указ о назначении 20 июня, 20 июня как день памяти жертв геноцида осетин. Наша работа, мы все с вами понимаем, очень важна, очень необходима. И не только для нас, сегодняшних поколений. Я считаю, что она больше важна для будущих поколений. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азы Гуырдзыстоны меньшевикты архайд ӕнӕтӕрхон ӕмӕ ӕнӕфхӕрдӕй кӕй баззад, уый сӕ сразӕнгард кодта ирон адӕмы ныхмӕ 1989, 2004 ӕмӕ 2008 азты ног хӕстытӕ расидынмӕ. Вот это аукнулось еще не, не наказанность тех, которые совершили акт геноцида в 2020 году, и не наказанность этих людей, она, я считаю, спровоцировала и дальнейшие действия Грузии, это и 30-е годы, это и 90-е годы, апогеем, соответственно, был 2008 год. И правильно говорят юристы, что ненаказанность, конечно, порождает дальнейшее совершение преступления. Къамисы радон рабадты боны фӕткы сӕйраг фарстытӕй сӕ иу уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыхӕсты фӕдыл логотип равзарын. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Гӕззаты Давид банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕуӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕппӕт логотиптӕ дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты социалон хызӕгты хуыздӕр равзарыны нысанӕн. Пора сегодня определиться с логотипом и принять какое-то решение, чтобы уже запустить все это в работу, потому что стоят, ждут своего издания книги, на которых должны быть эти эмблемы указаны, и огромное количество материалов, на которые тоже необходимо наносить эмблему для их публикации. Значит, в интернете было много обсуждений. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, эмблемӕ равзарыны хъуыддагмӕ равдисын хъӕуы стыр бӕрнон ахаст. Уый хъуамӕ уа ӕмбӕрстгонд, хъуамӕ дзурӕг уа бирӕ хабӕрттыл ӕмӕ уа ӕнцон хъуыдыгӕнӕн. Уыимӕ иумӕ ма хъуамӕ уа универсалон, нырӕй фӕстӕмӕ бирӕ азтӕн дӕр. Президенты пресс-службӕйы сӕргълӕууӕг Гасситы Дина къамисы уӕнгты базонгӕ кодта бавдисгӕ куыстытимӕ. Къамисы размӕ рахастӕуыд дыууын куыстӕй фылдӕр. Зындгонд ирон ахуыргонд, филологон зонӕдты кандидат Дзиццойты Юри банысан кодта, зӕгъгӕ, эмблемӕ хъуамӕ дзурӕг уа ирон идеологийыл. Это орел и пламя в одном символе. Я его покажу, вы его, наверное, помните, вы его видели. Вот этот самый символ. Он мне нравится больше. Почему? Он очень простой, он запоминается визуально. Он запоминается. И И там очень хорошая символика. Во-первых, это вечный огонь. Это огонь, в котором была сожжена Южная Осетия. И этот огонь плавно переходит в орла. Это государственный символ. Фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Президенты ӕххӕстбарджын, историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг, газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редактор Гӕбӕраты Юри. А все-таки эмблема символ, он должен быть все-таки более четкий. Вот, ну, я сразу сказал, вот и в прошлый раз, и это для меня, вот, допустим, это уже напоминает и о скорби, о крови, и, может быть, даже вот радужный ужас. Чи зоны, нӕ зоны, фӕлӕ чидӕриддӕр сарӕзта, уый у курдиатджын адӕймаг. Йӕ сӕры магъз йӕ скарста ӕмӕ федта сӕ хъӕуы равдисын. Иры мах дызӕрдыг кӕнӕм ууыл, ома сӕссыг уӕле ӕгӕрыстад у мӕ сӕссыгы хуызӕн нӕу. Мӕ сӕмӕ зӕгъӕн курдиатджын, уый йӕ уый тыххӕй сныв кодта, мӕ бамбӕрстон ӕй цы нысан кӕны, уый. Ома базырӕн йӕ фылдӕр сыгъд у, ай у ирон тырыса хӕхтӕ, сӕссыг нал ӕрхауджын, йӕ у фаг у мӕ сӕссыг ма ӕрхау. Хӕй тыххӕй ахӕм ус ниставдендах. Ӕндӕр йӕ сарӕзтаид къапри ӕрхау ӕмӕ ӕрхауди, фӕлӕ йӕ нӕ фӕнды мӕ ма хауа сӕссыг, хӕуырзурӕг ӕндӕр ницы. Хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн къамисы уӕнгтӕн сӕ фылдӕр равзӕрстой логотип цӕргӕсимӕ, кӕцы фылдӕр дзуапп дӕтты Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды эмблемӕ равзарыны критеритӕн. Уыдон та сты геноциды амӕттӕгты рухс ном арын, рӕстдзинады ӕнкъарӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕндидзын кӕнын. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Низы ныхмӕ хъуамӕ ист цӕуой карз мадзӕлттӕ. Ӕгас дунейы коронавирус кӕй апарахат, уый катай ӕппары нӕ республикӕйы цӕрджыты, уымӕн ӕмӕ рынчынтӕ рабӕрӕг сыхаг бӕстӕйы дӕр. Уырдыгӕй ацы бонты ӕрбацыдысты не мбӕстӕгтӕ мады мӕ сывӕллон. Уыдон карантины домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл кӕй не сразы сты, уый фӕстиуджытӕ рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Коронавирусы ныхмӕ ӕппӕт дунейы дӕр ис цӕуынц карз мадзӕлттӕ. Карантин расидтысты ӕрмӕст вирус кӕм ис, уыцы бӕстӕты нӕ, фӕлӕ ма COVID-19 фӕзынынӕй тас кӕм у, уыцы бӕстӕты дӕр. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ист цӕуынц нӕ республикӕйы дӕр. Ӕвӕстиатӕй ӕхгӕд ӕрцыд Гуырдзыстонимӕ нӕ паддзахадон арӕн, уымӕн ӕмӕ ацы бӕстӕйы дӕр ис коронавирусӕй рынчынтӕ. Кӕд паддзахадон арӕн ӕхгӕд у, уӕддӕр Гуырдзыстоны территорийыл сты не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ хос кӕнынмӕ ацыдысты Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты хаххыл ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суой вирус парахатгӕнджытӕ. Фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхыны фӕстӕ уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгхъахъхъӕной карантины режим ӕмӕ 14 боны уой сӕрмагонд медицинон бокстӕ. Уый фӕстиуӕгӕн бафыст ӕрцыд бадзырд санитарон-эпидемиологон мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны фӕдыл, кӕцыты нысан у, цӕмӕй коронавирус ма апарахат уа. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕххӕст кӕны Югосетпотребнадзоры комитет цы комплексон нывӕзт сарӕзта, уымӕ гӕсгӕ, кӕцыйы бавдыстой ӕмӕ йӕ сфидар кодта республикӕйы хицауад. Наш приказ дает обязательства руководителям организации здравоохранения как в городе, так и в районах, где четко прописывается, чтобы руководители наших центральных районных больниц обеспечивали госпитализацию всех больных с тяжелым течением респираторно-вирусной инфекции и гриппа, потому что коронавирусная инфекция – это вирусная инфекция, и симптомы этой инфекции будут такими же, которые бывают при банальной респираторно-вирусной инфекции. Поэтому, конечно же, районные центральные больницы должны выделить для этого палаты для изоляции и понаблюдать за этими больными в течение нескольких дней у себя в центральной районной больнице. При необходимости они будут перенаправлены в инфекционное отделение Республиканского многопрофильного медицинского центра. Нӕ республикӕмӕ ӕрбаздӕхыны фӕстӕ пациенттӕ ӕмӕ семӕ чи уыд, уыдоны хъуамӕ ӕххӕст кӕной карантины режим сӕрмагонд медицинон хосгӕнӕн бокстӕ. Уый нысанӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион рынчындоны бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд хайад. Пациенттӕ се ппӕт дӕр уыдзысты дохтырты хъусдарды бын ӕмӕ ӕххӕст кӕндзысты санитарон-эпидемиологон режим. Арӕзт ӕрцыд хосты ӕмӕ ӕппӕты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджыты фӕсауӕрц. Республикӕйы вирусӕй рынчынтӕ куы уа, уӕд сын хос кӕндзысты сӕрмагонд схемӕмӕ гӕсгӕ, кӕцы дзуапп дӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады рекомендацитӕн. Инфекционная служба на сегодняшний день у нас расположена в типовом здании инфекционного стационара, где предусмотрены мельцеровские истинные боксы, предназначенные для изоляции особо опасных инфекций, инфекций, передающихся воздушно-капельным путем. Для пациентов с подозрением на коронавирусную инфекцию, а прежде для пациентов, больных гриппом, ОРВИ, мы приготовили второй этаж нашего корпуса. Там расположены мельцеровские боксы. Больной поступает в палату. по балкону, внешне, не выходит в коридор, не общается с медперсоналом. Больные все изолированы друг от друга, не общаются друг с другом. Поэтому все меры предосторожности в этом вопросе нами учтены. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй фӕдзӕхст цӕудзысты Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты хаххыл Гуырдзыстонмӕ чи цӕуы, уыцы рынчынтӕ дӕр. Министерство здравоохранения и социального развития также берет на себя обязанности об уведомлении тех пациентов, которые отныне будут нуждаться в направлении их на иногороднее лечение, то есть на лечение в Грузию. Возможно, такие пациенты появятся, и мы их будем письменно уведомлять, что по возвращении, как они сами, так и сопровождающие их лица, должны находиться под наблюдением в течение 14 календарных дней, стационарным наблюдением, я еще раз повторяю, на базе инфекционного отделения Республиканского медицинского медцентра. Мадзӕлтты комплексы ма фыст ӕрцыд хицӕн пункт дӕр, стационары уӕвӕг ӕмбӕстӕгтӕй карантины режим чи фехала, уыдон сӕхӕдӕг куы нӕ разы кӕной, уӕд сӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кӕндзысты рынчындонмӕ. Ам та ӕрсидын хъӕуы не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Дунеон практикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ карантин у иууыл хуыздӕр фӕрӕз вирусы ныхмӕ тохы, уымӕн ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ сты иууыл эффективондӕр. Уый фӕстиуӕгӕн ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады хуымӕтӕг нормӕтӕ, сапонӕй къухтӕ ӕхсын, бирӕ адӕм кӕм ис, уыцы бынӕттӕм ма цӕуын, афтӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕм, уӕлдайдӕр та коронавирусӕй рынчынтӕ кӕм ис, уыцы бӕстӕтӕм ма цӕуын, афтӕ ма иммунитет адӕмон фӕрӕзтӕй фидардӕр кӕнын. Битеты Ирина, Багаты Азиз, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли сараздзӕн ныстуан Хуссар Ирыстоны адӕммӕ. Уым дзырд цӕудзӕн нӕ республикӕйы абоны уавӕр ӕмӕ паддзахады ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы сӕйраг фарстыты фӕдыл. Ныстуан ӕвдыст цӕудзӕн ацы аз дон фӕндзӕм марты паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ райгуырдыл сыххӕст 70 азы, ӕрдӕг ӕнусы та ис сценӕйыл. Бирӕ ирд рольтӕ сыххӕст кодта, бирӕ хорз зӕрдӕйы уаг балӕвар кодта йӕ ӕгӕрон курдиатӕн аивадуарзджытӕн. Хаситы Вильгельм ӕрмӕст зындгонд актер нӕу, фӕлӕ ма у курдиатджын поэт ӕмӕ драматург дӕр, аивадуарзджытӕн та уарзон артист. Юбилярӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ ӕмӕ йын зӕгъӕм ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ӕнус дӕр мӕхи адтӕй. Хаситы Вильгельм ирд гоймаг ӕмӕ зӕгъӕн ис, уый кӕй у республикӕйӕн чи ном кӕны, уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу. Ирыстоны нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, уый чи нӕ зоны, науӕд ын йӕ ном чи нӕ фехъуыста ӕмӕ зындгонд артисты курдиатӕн чи нӕ табу кӕны. Абон Хаситы Вильгельмыл сыххӕст 70 азы. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артист, сценӕйыл ис ӕрдӕгӕнус. Ӕгӕрон курдиат, сценӕйы хъазыны сӕрмагонд стиль. Хаситы Вильгельмы сценӕмӕкӕсджытӕ тынг уарзынц йӕ юморы тыххӕй ӕмӕ йын йӕ алы худӕг ныхасыл дӕр ӕмбӕлынц тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Хицау, мӕнӕ ныгас цӕут! Фӕлӕ ма, кӕдӕй нырмӕ? Ӕнхъӕлмӕ дӕм кастыстӕм. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ Вильгельм рухс кӕны ныр фӕндзай азы. Иу уыйбӕрц ролтӕ та ис йӕ репертуары. Зындгонд артисты уырны, царды раст фӕндаг кӕй равзӕрста ӕмӕ басаст, йӕ цард ӕнӕ сценӕйӕ кӕй нӕ уыны, куыд абон, афтӕ хъуыды кӕны йӕ фыццаг эпизодон роль. Мӕ иуыл уарзондӕр роль у мӕ фыццаг роль. Кӕсӕг мӕн уыдис иу цыппар фондз ныхасы. Уый уыдис комиссар Качура, Сӕрмӕтмӕ йӕ фыртты. Уый уыди уартӕ раджы. Это 68 азы. Хӕйримӕ мӕ уарзон мӕ фыццаг роль. Зындгонд спектакльтӕ Сӕтти ӕмӕ Бӕтти, расыггӕнджытӕ, Робинзонтӕ, шахматтӕ, дыууӕ ускуры, бирӕгътӕ сӕ карз худӕн ныхӕстӕй адӕм пайда кӕнынц куыд цитататӕ, афтӕ. Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы иумӕ кусӕм, уӕхскы-муӕхск, ӕмӕ Вильгельмимӕ кусын у тынг хорз, тынг ӕнцон. Уымӕн ӕмӕ йӕм бирӕ хатт вӕййы афтӕ ӕмӕ лӕгӕй йӕ тексттӕ цыдӕр кӕмдӕр байрох вӕййы. Фӕлӕ Вильгельм ахӕм партнер у, ӕмӕ дын ӕй нӕ бауадздзӕнис, то дӕ ферох и кӕмдӕр. Афтӕ саразын байдайсту, афтӕ уыди. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан нымайы, зӕгъгӕ Хаситы Вильгельмӕн чысыл рольтӕ нӕй. Уый театрӕн дӕтты ӕппӕт йӕ тыхтӕ ӕмӕ алы хатт дӕр йӕ роль сыххӕст кӕны, куыд царды, афтӕ. Могу сказать, что очень глубокий артист, потому что для него каждая роль это непроходная. Потому что он, даже если маленький выход будет, то для него это просто роль, которую он должен, обязан сделать так, чтобы был запоминающийся. Ну и правильно это делать, потому что нет маленьких ролей, есть маленькие артисты. Потому что для Вильгельма сцена – это его дом. Хаситы Вильгельм ӕцӕгӕйдӕр у сценӕмӕкӕсджыты уарзты аккаг. Уарзынц ӕй ӕрмӕст йӕ курдиат ӕмӕ цы бирӕнымӕц комедион рольтӕ сыххӕст кодта, уыдон тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма хорз адӕймаг кӕй у, уый тыххӕй дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы коллектив дӕр арфӕ кӕны юбилярӕн, Райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриотӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы аивадон ӕнтыстытӕ, ирд рольтӕ ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты амондджын цард. Тедеты Роза, Бязырты Стелла, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Йе нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Не мбӕстаг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Магкуты Соня рагӕй тыхст, йӕ хӕдзар 90-ӕм азты райдианы зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн кӕй ныпырх, уымӕ гӕсгӕ. Ныр президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй уымӕн арӕзт цӕуы ног цӕрӕнуат ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис цыбыр ӕмгъуыдмӕ Соня йӕ кӕстӕртимӕ кӕй ӕрцӕрдзӕнис ног хӕрзарӕзт хӕдзары. Дзауы поселочы цӕрӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Магкоты Соняйӕн йӕ хӕдзар ныпырх Мифарасты нӕуӕдз фыццӕгӕм азы стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бинонтӕ цӕрынц сӕхи тыхтӕй рӕстӕгмӕ цы чысыл хӕдзар сарӕзтой, уым. Соня йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты раздӕры хицауадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной сӕ хӕдзар сцалцӕг кӕнынӕн. Фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ фӕивта. Ивгъуыд аз Магкоты Сонямӕ фӕуазӕг президент Бибылты Анатоли. Уӕдмӕ Соняйӕн йӕ фырт Санахъоты Олег райдыдта хӕдзар аразын, фӕлӕ сӕ сӕ къух нӕ амыдта, уый тыххӕй та-иу арӕзтад ӕрлӕууыд. Хӕдзар кӕронмӕ саразынӕн сын ныр баххуыс кодта президент Бибылты Анатоли. Анатолий Ильич ам дӕр уыди, бакасти, мӕхӕг дӕр ӕм уыдтӕн, мӕ мын Квиша дӕр иу баххуыс кодта. Отопление дӕр мын уый баххуыс кодта, дуӕрттӕ мын сарӕзта. Ныры рӕстӕджы хӕдзарӕн сӕрдынц йӕ систӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы Магкоты Соня йӕ кӕстӕртимӕ ӕрцӕрдзӕн ног арӕзт райдзаст хӕдзары. Президенты сӕрӕнбон бирӕ нӕ хӕдзар пырхи, бирӕ президентты та уыдысты, фӕлӕ уеддӕмӕ ӕххуыс ничи бакодта. Соня цӕуы 95 азы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд ахуыр кодта нӕ горӕты медицинон ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ Мифа рацыд 43-ӕм азы куыста ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы цы ӕфсӕддон госпиталы уыд, уым. Ме мбӕлттӕ ссыдысты медтехникуммӕ ӕмӕ ӕз дӕр хъӕуырдӕм ссыдтӕн. Зӕджы хъӕуы хӕст уыди мӕ хъӕуы уыдысты мӕ сӕ аурдгӕ кодтой прямо третий школамӕ. Соня йӕ фидар удыгъӕд ӕмӕ йе стыр лӕггӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры ахуырхъомыладон фарстытӕ. Уыдон фӕдыл ахуырад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты минӕвӕрттӕ, стӕй парламенты депутатты хайадистӕй уагъд цӕуынц иумиаг скъолайон ӕмбырдтӕ. Гимназ Альбион-ы абон цы проблемон фарстытӕ раразмӕ кодтой, стӕй сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн цы фадӕттӕ ссардтой, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Гимназ Альбион-ы уагъд ӕрцыд иумиаг скъолайон ӕмбырд, хайад дзы райстой ахуырад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Уыдон ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ ӕрдзырдтой ахуыргӕнинӕгтӕ иуыл арӕхдӕр цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Сӕвзӕргӕ проблемӕтыл ныййарджытимӕ уый тыххӕй тӕрхон кодтой, цӕмӕй иумӕ ссарой сӕвзӕргӕ уавӕрӕй рахизыны фадӕттӕ. Уроктӕ арӕх рауадзын иуӕй-иу ахуыргӕнинӕгты мӕгуырау уагахаст ацы ӕмӕ ӕндӕр проблемӕтӕ систы профилактикон мадзӕлттӕ ауадзыны аххосаг, кӕцытӕ уагъд ӕрцыдысты скъола ӕмӕ бинонты хсӕн бастдзинады ссарыны нысанӕн. Слабости и опасности, они есть везде. В любой момент эти вот какие-то непонятные таблетки, и алкоголь употребляют, и иногда и, к сожалению, какие-то вот курительные смеси. Хотелось бы всех оградить от этого, но, понимаете, не уследить, понятное дело. Вот, в принципе, цель нашего прихода, вот наших бесед. Астӕуккаг къласты кары ахуыры рӕстӕг у иууыл тынгдӕр сывӕллӕттыл бандавын куы вӕййы, уыцы рӕстӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх сӕмбӕлынц зындзинӕдтыл сӕ ӕмкарӕнтимӕ ныхасы рӕстӕджы. Уыдонӕн ӕнцон нӕ вӕййы ахуыры ӕрмӕг сахуыр кӕнын дӕр. Зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттӕ бафӕлварынц сӕ ӕнӕразыдзинад галиу миты гуымир ахасты агрессийы фӕстиуӕгӕн равдисын, куыд сӕ ӕмкъласонты, афтӕ ахуыргӕнджыты рдӕм дӕр. Ахӕм сывӕллӕттӕ арӕх алидзынц хӕдзарӕй, вӕййы сын конфликттӕ дӕр. Зынхъомылгӕнӕн сывӕллоны уагахаст рараст кӕнын ӕмӕ йын зындзинӕдты сӕртыл рахизынӕн хъуамӕ ӕххуыс кӕной ныййарджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолаимӕ иумӕ. Я знаю, что особенно мальчишки играют в компьютерные игры, да, вот в интернете что-то, кто-то чем-то увлекается. Один-два, если тебе скажут, что они играют в футбол. Остальные играют что-то наподобие Counter-Strike. Там, где меняется, выбирается оружие, убивают, догоняют, стреляют любыми видами, льется кровь. Вот это на психику подрастающего поколения. Конечно, влияет. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг булкъон Гатайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕм сӕ хъус куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ дарынц. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алкӕцы ахуырадон уагдон дӕр хъусдарды бын кӕй ис, алы скъоламӕ дӕр инспектор йӕ хъус кӕй дары, уый нӕ нысан кӕны, ныййарджытӕ сӕхицӕй бӕрндзинад кӕй хъуамӕ сисой. И хотелось бы просто более так в вечернее время все-таки побольше контроля, потому что опасности они везде подстерегают. Если честно, и каждый, наверное, из вас об этом знает. Вот город маленький, все все видят, слышат и знают. Дорогие родители, вы не подумайте, что мы сегодня пришли кого-то чему-то учить. Мы просто хотели поговорить и довести до вашего сведения лишний раз, что более внимательно, более ответственно, потому что мы как-то сами тоже то на работе, то еще где-то, ма гыццыл нӕ састӕй дӕр ахауд нӕ. Ахуырад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады хайадистӕй иумиаг скъолайы ӕмбырдтӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы иннӕ скъолаты дӕр. Кобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Егъау у йӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы аивады райрӕзтмӕ. Ахӕм адӕмӕй сӕ иу Ӕлборты Шурена. Зынгӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕн чысыл фӕцудыдта йе нӕниздзинад ӕмӕ уымӕн баххуысы нысанӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Аивадуарзджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Нӕ республикӕйы зыны ссарӕн у ахӕм адӕймаг, Шуренӕ чи нӕ зоны, кӕнӕ йӕ ном чи нӕ фехъуыста. Уымӕн йӕ фӕндыры зӕлтӕ нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц нӕ сабибонтӕ. Уӕззау нӕуӕдзӕм азты дӕр Шуренӕ нӕ ныууагъта йӕ куыст. Сӕрдӕй зымӕгӕй, хъармы йе уазалы, ӕнӕмыздӕй Шуренӕ зылд республикӕйыл ӕмӕ йӕ аивадӕй рухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Уӕззау, ӕнӕрулӕфгӕ куыст, дӕргъвӕтин тыхст азтӕ бандӕвтой уый ӕнӕниздзинадыл. Цалдӕр азы размӕ ӕрбарынчын, фӕлӕ дӕр музыкӕйыл йӕ къух нӕ систа. Ныр ӕй бахъуыд ӕххуысы сӕр. Хӕрзаудӕн концерты хайад райстой районы аивадон къордтӕ, ӕвзонг артисттӕ, уыдоны хсӕн уыд Шуренӕйы фырт Гаглойты Игорь дӕр. Уый азарыд мады номыл фыст зарӕг. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн кӕд фадат нӕ фӕцис концерты хайад райсынӕн, уӕддӕр материалон ӕххуыс бакодта рынчын сылгоймагӕн. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик бузныджы ныхӕстӕ загъта концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы ӕххуыс Шуренӕн кӕй у тынг ахсджиаг. Бузныг зӕгъын ноджыдӕр. Кӕм ацыдыстут, уыцы ӕвдауджын сылгоймагӕн кӕй балӕггад кодтат, уый тыххӕй мӕ стыр бузныг сымах. Бузныг зӕгъын мӕнӕ ас кӕстӕр фӕлтӕр артисттӕн. Ахӕмтӕ чи мӕнӕ кӕсытӕ фыццаг хатт сценӕ, арфӕ сын кӕнын уыдонӕн дӕр. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни цалцӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 градусы. Ацы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 6 градусы. Ацы уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.